Nijang Karbi Anglong Hamren Chongkup Langmek-ang arong kedam atovarpi non puan ta long ingrengre, li ingrengre apirthe asonsi dolang. Pini Phre niphai 23 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Jilangso Kumen Ingti arong amekar Sar-et Bey chiklo jon pho seselo keso kacholong. Nijang Karbi Anglong Hamren Chongkup Langmek-ang arong kedam atovarpi non puan ta long ingrengre, li ingrengre apirthe asonsi dolang. Bangso arong lake hako pen sitame dolo lapen town keparlo aronglo, bonsitame non puan ta tovar me lang sorkar pen kipi avelang. Labangso ahavarsi MLA, MAC, Ward Commissioner atum sitame dolo. Election apor ahutlo pulotangte tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo pupo. Election kijutlo pulotangte lahai alam chak praidet titi puta rat atum chethanpon rinti. Lapen nonke Socheng MAC Headsing Rongphar aphan anatlo nangrapji nangrap reta, lasi Chongkup Langmek-ang arat ke MAC Headsing Rongphar aphansi tovar cholangdinglo, lasi prapjin pen nangrapvek nangji pusi choningripon. Hamren pen Birjaram Engleng report, Karbi Daily News. Sensi dinlo neli ke Chongkup pu tebok osonsi Hamren Lomsor chithan than mati. Chongkup dam-i pusi tovar ta mesensi kiti. Ladak anta pini vanglo tovar ta avedetlo. Anke non BJP ta peace and development pusi latum kehangkong. A rally kedo along along aeroplane pen dampo, ha dak sundam tukpo, a development athek si longledet ani pine pini abang ke. A peace and development atovar ta kachingthur lapen ke ingsamjinsi keklem pu BJP atum kachipindak arnivang a meeting along seta pini yo Hamren pen kilometer ko-an lo soda ho kilometer 5 bak si doibo. An si do. Oh, laso tovar anta pini kedam athai avedetlo. Netum agari ke inghan angse amat arlu ledetlo, tovar bengsangkoklo. Lahai vote kachohang apor ke son nangpi, son nangpi pu kipu. Lasi neli choningri ingtung, la non dobom asorkar atum aphan, Karbi Anglong, Team Karbi Anglong aphan, lahai atovar rongso rongbot along ta tovar mesen pen pale-et nangji pu abangsi neli choningri ingtung lapen ke laso amen irchot pen peace and development pu abang, laso abang kalidet nangji. Emergency keso abang ke ekdom hospital levek nangji puson ke kodaklo tu pini gari keleji jo, lasi lahai kadokave apharman neli pu ingtung, la Team Karbi Anglong atum prapjin pen la Socheng homosti si kapurilo bonta. La Socheng along non dobom MAC sitame nangli homosti along chelangchet nangpo, la-an atovar keheno ke, pini sorkar kachari along dodun along atum sitame pini tovar chelangle kejun alang ave, pen ke kaprek kaprek a development pini rong asor longle. ASDC pensi alangthorlo, chepehailo, along enjoylo. Anke next election kethur ta nangpipo pulo. Anke non MLA kethur ta anke nangchakanglo. Asopo Raison Teron ta neli po mat kevang un-elo, mat jat le akesung nangchethanlo, netum nangrapvekpo puta alang ningjelo. Asopo, MLA asopo ta. Chak ke Sar Headsing Rongphar lo. Me jongsi kehailo pote ali hutphitpo pusi alangli Headsing Rongphar ta ningjelo. MLA Rupsing Teron ta sar ta ningjelo. Puvoiphit seta netum abangke lapusi sobom keso ta netum peja e, chibu charbak si netum kaita chevang nanglo. Pen ke council atum nangrapvek nangji lapen pini penap Chongkup tu pu alam anchot analilo, town committee lo dak ke la Ambinong tu Longpai abang kadokave 12 kilometer do, laso adak nangpachiklopi pute netum biha bipar ke kedo kedam keso ke-un-e ta netum joikeji pusi council atum aphanta choningri pamelo. Nangchaklo de tovar nangpipo, pitch rasta nangpipo pu seta pini arni ta netum theklonglelang. Basi town area, netum abangke town area kalilang, Langmang ke town area kalilang sitame Chongkup an abangke town area lo. So tenglit langdam pulo nangte town committee atum ta nanglang nangpo. Pana tovar abang. Ko-an a ward si kapuri neli la? Ward number 5 si purilo. Ward number 5, Dilip Hanse. Dilip Hanse si nangpurilo pan ke. Lapen non alangtum hapha meda netum pubomlo, rong meda netum pulo, patai patai netum pu non MLA akehai aphan ta netum pubomlo. Je, laso tovar abang prapjin pen netum nangpi nangji pusi netum pubom ta alangli ta anta nangpipo pu abang pubom sitame anta netum aphan an pen yani nangpipelang netum aphan. Ki Headsing Rongphar asang, ahai sangho aphan ta netum choningribomlo, netum ta alangli ta so prapjin pen laso nangpi aphan si netum ta choningrilo. Pini Phre niphai 23 arni, lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora Jilangso Phumen Ingti arong amekar Sar-et Bey chiklo jon pho seselo keso kacholong. Akhi adat kave kadure ajok penang an keso chechak nanglo. Lasi mesensi kachelangji aphan local MAC mate Education EM Richard Tokbi along kerap kachohang. Lasonsi kesodet abangphu ahem atum lapen rong asor atum pherangke along nangkapachinidun ateng ke kesodet Sar-et Bey chiklo jon pho seselo keso kacholong. Mena Karbi aron atang pen ta se chelanglaplo. Anparta rong along kedo doctor along pusitame keso chelanglo. Bonta keme angthek ave. Kemeji kalisi non abangke kekang asonsi nangmanlo. Lasi mesen adim se kachelangdamji akhi adat kave kadure ajok mesensi kachelangdamji aphan thekthedetlo puta nangthandun. Lasi non mesen se kachelangji adim se kachelangdamji aphan local MAC mate Education EM Richard Tokbi nangrapvek tha pusi kesodet abangphu pen choningripon. News Desk Report, Karbi Daily News. Langtuk asopo Sar-et Bey keso non serious keso ke chiklo jon pho ni dolo seta aphrang pen asap sap keso pulote chiklo jon throksi nerkep bak dolo. Seta non ke dak hospital so asap sap so hospital paklanglo, ha Dillai hospital Hidipi anta kelang dak Kohora ta vanthudet paklanglo seta un-edetlo non khaibom. Aphrang ke lason akekang ave, non ke apok akeng kadokave ta kang-etlo. Ta khoros kave ajoine rong isi ta chirunglo, mame pharo isi, mame ingkoi, mame thomkep lapuson rong isi chirungsi along along hospital so bithei langlo pen netum Hindu aron ta mondir arong along ta langlo, seta upai avedetlo. Lasi non ke upai vangsi netum local MAC, EM sir, bang along arjun longbom, mame mame atum chethan je EM sir along ta choningri tha. Atum EM sir ta son akerap pon do, alamsi netum ta kethekthelo ba keduklo. Ya alangli sopo inut do ta piso kemen, ha Dillai piso kemen do, hadak pen ta alangli ta nangcherapdun ulo, ta upai avedetlo, bang hemsi dodun apot. Lasi non upai vangsi dak netum Duarbagori 26 a constituency MAC lo EM sir lo aphan choningriji pusonsi mathalo, ba kachoningrilo alangli netum aphan ta pine akerap nangpidun pen nangpajoidun vanji mene pusonsi netum mathalo. Ansi neli nanglitum aphan nangchoningri thekchotlo.